Mate lian 22 a neu 30 sunga Jesu gen dan hileh, thawhkik khit ciangin innkuan, nupa, sanggam, unau cih bang a kithei nawn lo ding mah ahi hiam? Hih tengah Mate lian 22 a neu 30 a Jesu Khazih i thugen le hih dotna pen tawmcik khat kibang lo hi. Topa Jesu i gen pen bang hiam cih leh, Jesu in amaute kiangah ci, amaute cih pen tua laitakin ah Sadusete, thawhkikna a um lote hi. Thawhkikna a um lote in ah thawhkikna thu Jesu kiang dong cih pen a taktakah Jesu Khazih a mat nop, a mawhpaih nop man vua dong hi a, amah a thei lo, a i cia thei nuam cih bang hi lo. Bangbang hi ta leh Sadusete thawhkikna a um lote in ah hih dotna dong hi. Tua dotna a dot ciangin ah amau pen bangci dot uh hiam cih leh, mi khat in ah, numei khat in ah pasal khat nei, ta nei lopi a pasal si ta ciah a naupa in ah tawh kiteng uh, tua naupa ta nei lopi a si in ah cih banga hih suk, unau sagih dong tak tua banga amah tawh kiteng a vek vua si, ta nei om lo, a tawpna tua nu zong si. Tua hi leh thawhkik ni ciangin ah hih nu pen kua zi hi ding hiam cih dotna a dong uh ahi hi. Topa Jesu in ah bangci bangin dawng hiam cih leh, Lai Siangtho ahi a, Pasian vangliatna ahi zongin thei lo na hih manun na sang khial uh hi. A neu 30, thawhkik ni ciangin kipi kitenna om nawn lo ding a, vana om Pasian vantung mite tawh a kibang ding uh hi ci. Tua hi tengah Topa Jesu in ah om nawn lo ding a cih pen kipi kitenna, nupa suahna, numei pasal omkhopna ci mai ni. Tua om nawn lo ding a cih hi bek a, innkuanpihte kithei nawn lo ding, kuamah kithei nawn lo. Nang ka innkuanpih cih bang, nang ka u ka nau ka sanggam, nang ka nu ka pa hi ci cih bang, kuamah kithei nawn se lo ding a ci hi lo hi ci tua. Hih tengah i phawk dingin a masa in ah deih hang. Tua hi in ah, ni tawp ni cianga, ahih kei leh tua thawhkik ni cianga, koici ding i hiam cih leh, ei thu-um mite, Johan masa lian 3 a neu 2-na gen mah bangin ah, Jesu Khazih tawh i kibang ding ci. Jesu tawh kibang, ama i mihing hihna maw, Jesu tawh kibang cihte, ama Pasian hihna tawh kibang ding, ei zong Pasiante suak ding ci hi peuhmah lo hi. Ahi hang Jesu mihing hih dan, ei tua bang ding, amah dana mawh nei nawn lo, mawh nei lo ding. Mate, Jesu tawh kibang ding, amah tawh maitang kimu ding ci hong gen hi. Tua hi in, thawhkik ni ciangin ah ei Jesu Khazih tawh kibang ding hi hang. Tua bek hi lo in ah, mihingte a mawh ma lai danin mawhna nei nawn lo ding hang a, minthang pumpi nei ta ding hi hang. Topa Jesu a minthang pumpi tawh a thawh teh, si in kivui ni thum khit teh a thawhkik ciangin a mu peuhpeuh in ah thei lel uh ahi. Aw, Jesu Khazih, mate, zan hala kithatpa ci mai ni. Jesu Khazih ci. A thawhkik ciang mel tuam dang khawng na nei in ah kuamah tawh kithei nawn mel lo cih bang hi lo hi. Amah ngiat mah thawhkik hi a, ama mel mah a pua ahi hi. Tua hi in ei zong i thawhkik ciangin ah i mel pua ding hi hang. I koi mel lian pua ding hiam deih kha, naupangte naupang mel pua ding maw, a teek mahmah a site, a tawh a teek mahmah dan mel pua ding maw, thei khang. Ahi hang, mi hong theih penna mel hoh ci ding hiam? Pasian in a hoih penpen a thei hi in ah, ama gel bangbang hi in cin, ahi zongin ah minthang pumpi tawh tho in Jesu Khazih tawh kisun ding hang a, minthang pumpi nei in ah, midang i thawhkik teh midang hi tuan lo ding, eimah hi ding hi hang cih thu nihna gen nuam hang. Thu thumna ah, vantung mite tawh kibang ding a cihna ah, Topa Jesu in vantung mite i suak ding hi ci lo hi. Vantung mite tawh kibang ding ci. A bang a kibang ding ci hiam cih leh, vantung mite kiteng lo, kipi kiteng lo, ta nei cih bang om lo, tua dan i bang ding a ci ahi hi. Tua hi in i thawhkik ciangin ah zong mi mah i hi ding a, vantung mite i hi tuan kei ding hi. Tua zong kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a tawpna ah, i thawhkik ciangin ah, i minthang pumpi tawh i om ciangin ah kua pen kua hiam cih i kithei lo peuhmah ding hi. Mosi, Elijah, mual tungah Topa Jesu tawh a kimuh a kiho laitak un ah nungzui Peter ahi a, Johan ahi a, James, amau teng thum zong a om hi in ah, tuate in hong mu hi. Mosi pen amau sang kum 1500 phial a upa zaw hi a, Elijah amau sang kum 700 val a upa zaw hi. Muh khat a thei ziau hi. Tua dan man Jesu Khazih zong a thawhkik ciangin ah amah mah ahih manin ah, kua pen kua hiam, mate, amah pen midang khat na hi kei in ah kithei nawn lo cih bang om lo. A thei pak lote a mit uh honsak nai lo ahih manin a thei lo bek hi a, amah pen a thawhkik ciangin ah zong amah mah ahih manin ei zong i thawhkik ciang tua i hi ding a, hih tengah dotna, Jesu gen dan hileh thawhkik khit ciangin innkuan nupa, sanggam unau cih bang kithei nawn lo ding mah hiam cih tawh kisai a mi in kithei lo ding hi hang. Hih pa leitunga ka pa hi, hih nu leitunga ka zi hi, hih pa leitunga ka ta hi ve, hih pa leitunga ka lawm ahi ve. Aw, hih pen Thangpi hi, hih pen Sennu hi, hih pen Lianpi hi, thei lo mahmah ding. Ahi hang leitunga ka zi ahih manin tun zong ka zi hi kik hen aw ci a, kitua bang kitenna, nupa suahna cih bang om nawn lo ding. Ahi hang kua pen kua hiam cih kithei ding hi hang cih Lai Siangtho tungtawnin ah, gen thei hi hang. Tua hi Topa Jesu in a gen. Tua ni teh kuamah kithei nawn lo ding a ci hi kei a, tua ni ciangin ah kipi kitenna, innkuan, nupa cih bang om nawn lo ding a ci hi bek hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa in a tanciat ding, i tanciat ding hisak ta hen.